Kurumjari mayam. Kurumjari mayam. Ang sanga sidi sinthong khangdaba nupa makhakki wari am khangli ko. Sinthong khangdaba haibasi kaino noi khangbra. Sinthong khangdaba haibadi mana suriba thabak to adu kari thabak no haibasi khangdana suba. Si sinthong khangdaba koi ko. Sigumba nupa makhakki wari ni upuna ngasi na koi ligi dusi. Thaina mamangaida yamna lairaba nupa makhak lerameba. Masi kayamu yamna lairagebu nongmada chara ani suna chaba phangamdeba. Adu masi lairaba tanatana thabak subasu talli sinthongsu khangde aduna masi lairabaneba. Mi khwagi nupidi nupina suduna murok mepa kona dia hainaribani haiba nupasi imungsidi nupisina pura thaibaneba. Nupasi lupam thokte thaba ambau sudeba. Nupisina kaithenda manama singkhara yolaga makhoi anigi chana basi puri baneba. Ada kamai togi bo magi nupisi di isaudi yam lange maramdi nupasi na sudana sampham layamni na nupisi yamna machin thiba isau kanba nupi haiba dum oyeba. No hengan bare nimita bau ya dum isau lang lai doine nupasi da. Nupasi tabong khangdam na sukum khumdaba. Ade no madi kamai togi bo nupasi na mana yahorpada nupisi da haireba. Ai ngasi di nupi sing chaluge chang ta thongu hareb nupi sisu sing chaludom ne na harau da namasi chak sing ta thonga ngata bijare adai di nupa se chak chaba toga singjangam paga ching da khara adai ching yo kan kamai to ge bu mana sum phammaga masi khalle kai do sige an adai di masi na kana ro na masi na u achobam ya leba u si kamai to ge bu Chauman kita nama singjang sina yan basida masih pak tupang ngamdrem. Adu usina tup tan hek tuba matam sida numit sitare. Ada kiti numit tare mamjale. Ada kiti masih usi yan di alam aduga masih lae hale mayum da makhata nama thabaksi sudhadre. Ada kiti mayum yore masangak tani ko lae singjang jiga. Mayum yore kan sida magi nupina kaidawre nang singjan chani chakhaga ngasi nongandai numita phawba chalure aduga karimpuna laidi karigino ana hangem de mana khumeba mai tawna hi sage na u chobong kha gyalaga thame adu masigi hi je saraga di masi yolaga di paisa je panyam di sitkani yandi yalame tupti tupame u je hayeng sani hi je hareba adagi di nupi je adum isau langba hore Udu yaladi masamareng khado jukak na poradi chak chara am to ju thongne dum tawi nang na sanga ka lai karigino dum tawi karigino ngasigi namat mang dana banang u masado khara nang porpa yadra dum tawdra adadi una kang bakra pur su ya ma to su ching yor ga bun sanga ka lai du boina chaulang ba hore adai nupa si gyan ta dre ma si adai phabung chang tung khre adagi di kamai to ge bu mathang no ngale Nonga la kanda kamai to gen nupi na chak se thonga bijare aduga chak chaba to kanda kamai to ge mai singjang je pa ga ma se amuk thokre chak re nga sai gi ching gi de yo gre nga sai gi u si masamareng je hidore ma tore lore aduga ma se hi sari na hi si sai ba u si mate ma kak thal ga hi sare ba adu hi sabai da sum yale hi ji gi mong ji Tara kan sida kamai to ge bu usigi manung waida usi changam meba usi changam amna hi oibasi yaroi adagi di kamai to ge mana usi changba jaga do mati ama kakthat khaga adagi usi changdaba jaga do amu sumban sage nang tawre ma sumban amuk saba hore adai sumban du su sum sare do sumban mong tara kan sida kamai to ge bu manung da uje phop lawbam yaw le me Adusu suman oiba yaroi dore. Adagi di masi kari shaji ge durga di haina sum khalle. Adai masna tem sarage na tem amuk sayaba. Tem haise noi khangbra noi tem di khangamaroi ko. Chandon chai manba khoi gi thaina gi ahan jingna mama jingna phi saba makhak leye. Khwang phi na male aduda sana bai khoi gi smai to ga yeshan na ba langji yeshan laga phi olan na ba tem ko go khak le. Masigi mong chap chana man badi chandon chai man le ko aduga yam sangi mapop to song chujing char ga
Thagai Krahen, Thagai Muksang, I have a team Hije. Adu Sage, Namuksare. And the Adusum Sabadi, some Sabadi, Kamaito Gebu, Adusumanunda, Umit Asibam Yaulem. Umit Asibas Yaw, the Muktim Sabzi Yadre. I think it Umit Asibi, the Chakina Bina, some it talks over the team, Zipic 2 Pixan Gaream, team Obiaro Dore, no ream. Kangaba. Sukja was in a Sukta got Sangdong Sang and Leg, the Gradi, a team Obiani. I think the Mars is sounding it. I get Daukia, the he Sagan Tore Yadre. Someone Sagan on Tore Muyadre. Team Sagan on Tore Shizu Muyadre. I don't numit tar and numit tiengre. Who's it Mumselle? I do the Akedosi, I know yum the tongue I can the piece in the gang below the Nairo. I know Mazi Kaleb. I think the Masina, Kamaito gave yum the tongue and the pin and gang the Nadum, Lady Sharupudi, the pin and gang with the tag de Sharupudi, Masi Sija given a party and a Kalagamana, TMZ Tame, Mana sang the Tame, Aduga, Sinjang in a Maya, either Bal on Katalaga, Nakan. Aman the swamp by Toker, Nakan on the swamp by Toker, DMZ. And they Kamaito gave Mazi, Nupigi Shota, they shall put this Jaga and a Kalaga Mazi Lokadas on Draga Mazi Shiki. At the Wari she Matang, she the lawyer. At the Sumaina, lied about Hibasi, Ayamana, Subatanba, Aduga. Sintong Kangdaba, Nato Egerly Commani and lied about in a lay Singja. Subanova Kanba Sientan, but Kanba Midi. Building Maton Sabang Amjagasu Lie by the oil. Matchaba Tapadi Wat Loever. I am an Achaba Tapawali, but Piron Shet Ningai Lativa, Ngang like them, Hangai Lativa Sinkidi, Atan Banghantani. Adunangang Sana Koisu, Tan Bible set Toganuna Sadatan, but Tadu Aduga, Nakoishi, Nakoigi. Sahi Matangi over Natodu than Nakoina Puning Jangna Su, Nom than Adum Tokwa. Shini Pupunang as she Hagadaba, and the Wari she lawyer, Aduagadi, I call video ying, you sing the kind of never, hire she, Kaina Shimaya, Kaina Shimaya.